في السماء تجلل الرحمن، وتعظم المولى القدير وتعبد المنان، وتحفز النفس الكريمة تبتغي الجنات بحلول شهر الصوم والرحمات والرضوان. روح تلألأ في السماء تجلل الرحمن. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنام محمد صاحب الخلق العظيم. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق. أما بعد. Хьай лераме бусулба вежарий, хьай лераме бусулба йижарий. Таханлера кху безачу мархий батта чохь вай дийца хьовсур ду, иншааллахӀ, кху мархий батта чохь лело дезаш долу хаза хир долчу гӀиллакхех лаьцна. ХӀун ду иза? СагӀина хӀума ялар. Субхьанал-Малик! Сийдолу элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цул комаьрша а волуш стаг кху лаьтта букъа тӀехь цкъа а хилла вац. Амма кху мархий батта чохь ша хӀорда санна вара элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, комаьрша хиларегахь. Бай мехаш санна, хӀорда санна комаьрша вара элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къаьсттина мархий батта чохь. Ӏизз бин Ӏабдуссаламас аьлла, рахьимахуллахӀ, Султанул-Ӏулама, Ӏеламнехан паччахь аьлла цӀе яьккхинарг ву жайнашкахь. Цо боху, кху мархий батта чохь къаьсттина дукха сагӀанаш даларца къахьоьгуш волу стаг, цуьнан хьал муха ду аьлча, мархий батта чохь сагӀанаш далар кхин йолчу хенахь чул деза ду, хӀунда аьлча стаг ша меца мел хилий, гӀийла стаг дагавогӀу цунна, хьо вуьзна хилчи, гӀийла нах бицло, массаьргахь и хьал меца дац моьтту. Амма Ӏизз бин Ӏабдуссаламас боху, мархий батта чохь къаьсттина сагӀа даларца соввала везар бахьанашха ду иза, стаг хьал дерг а, таро ерг а меца хуьлуш хан ю иза. Оцу мархий батта чохь, хьай лераме бусулба вежарий, лераме бусулба йижарий, хьайн гӀело мацалла хьайгахь гичи, меца нах дага а богӀу хьуна, сагӀа даларна кхин а овла, кхин а коьрта ду хьуна тӀаккха. Юсуф-пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша кху Мисрахь, ша паччахь хӀоттийначу хенахь, ша вазир волчу хенахь цунна даиман марханаш кхабара цо, марханаш кхабара цо. Цуьнга хаьттинчу хенахь, и хӀун бахьана ду? Даим марханаш кхобуш ма ву хьо аьлча, оцу Юсуф-пайхамар, Ӏалайхиссалам, алара: «أخشى أن أشبع فأنسى الجائع». Со кхоьру-кх со вузарна, со вуьзча суна миска нах бицбаларна. Лераме бусулба вежарий, лераме бусулба йижарий, кху марханашкахь, мархий батта чохь къаьсттина, сагӀа даларехь са вала веза стаг. СагӀанаш, хьай лераме бусулба нах, къаьсттина хӀокху довхачу деношкахь ахь марха кхобучу хенахь, АллахӀ Дала Ӏазза ва Джалла, сийдолу элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, марханаш кхобуш хилчи, масала, сагӀа далар АллахӀ Делан оьгӀазло дӀайойуш ду иза. АллахӀ Делан оьгӀазло дӀайойуш ду и сагӀа. Хьай лераме бусулба нах, цхьана асарехь деана: «داووا مرضاكم بالصدقة». Шайн цомгушчарна дарба де аша сагӀанашца аьлла. Яъни, цу тӀе а доьгӀна, Ӏабдуллах ибнул Мубарак, рахьимахуллах, табиӀи хилла волуш, кегийчарах. Воккха Ӏелам стаг хилла йоккха уммат, мухьаддис волуш, факъихӀ волуш, рахьимахуллах. Оцу Ӏабдуллах ибнул Мубаракан тӀевеана цхьа стаг. ХӀай бусулбачу нехан имам, шен кога тӀехь цхьа чов ю-кх шен, цкъа а йоьрзуш йоцуш, шерашкахь лелош ю ша цӀий Ӏийдалуш, ноткъа Ӏийдалуш, йоьрзуш яц шен цамгар, ша хӀун дийр дара те, цунна цхьа а дарба а ца хаьа хьуна аьлла. Ӏабдуллах ибнул Мубаракс, Дала къинхетам бойла, цо элира: «Хьуна тӀехь ду-кх сагӀина хӀума ялар», аьлла. Ахь сагӀина дукха хӀума яларца нахана хи мала дехьа, гӀу яккхахь, талур ву хьуна хьо. Цо гӀу яккхийтира, нахана хи малийра цо, дӀа а йирзира цуьнан и чов. СубхьаналлахӀ, вай тахана чӀогӀа тӀех хьашт ду, ваьшна цамгаршца дукха адам ду. Мархий бутт чохь ахь дина долуш долу Ӏамал 70-зза, 70 эзарзза АллахӀа сов йоккхуш хилчи, хӀокху бутт чохь къаьстина сагӀина сов довла деза вай, вешан цамгаршна дарба лахархьама а, вешан цамгаршна дарба вайна карадархьама бахьана ду иза, бахьанашха доккха бахьана ду иза. Лераме бусулба вежарий, лераме бусулба йижарий, сагӀанашца болу пайда вайна хиъчи, сагӀанашкара вухаверзур вацара Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, жоьжахатех кхера шайна ма аьлла, «ولو بشق تمرة», оцу хурман ах лой аьлла. Яъни ах хурма сагӀина лой, кхералаш аьлла. Яъни хьо жоьжахатех кӀелхьарвоккхуш хӀума ду-кх, ах хурма елчи, тахана ах хурма еллал сагӀина хӀума елла аьтто боцуш, чӀогӀа кӀезиг стаг вар ву. Айхьа деш долу хӀума кӀезиг ма хетийла хьуна, лераме бусулба ваша, лераме бусулба йиша, хӀара-м хӀун яра ас елчи, хӀара-м кӀезиг хӀума яра аьлла, и дага ма догӀийла хьуна. Вай белла болуш болу нах, вай тахана ма-аллара, хьан цамгаран дарба и хилча, веллачу стага ша йолу Ӏамал цуьнан, цуьнга кхидӀа Ӏамал ялуш ма яц, цуьнан теклифал чекх ма долу, амма цу веллачун пайде хӀума дуй те? Вай масане, вайна юкъахь шен да воцуш верг ву, нана дӀаяьлларг ву, йиша, ваша, доьзалхо, шен дукха везаш волу гергара стаг велларг, цунна коьрта хӀун ду? Цунна оцу веллачуьнга кхочуш хӀума дуй те дийначуьнга тӀаьхьа яхьийталуш? Субхьанал Мавла, сагӀа ду-кх и. Элчано, Ӏалайхиссалам, шен дуккха а хьадисашкахь билгал а дина и сагӀа веллачуьнга кхочуш хилар. Цхьана меттехь Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгал а дина, шайн веллачунна тӀера сагӀина елла йолу хӀума дӀакхачарехь. Лераме бусулба нах, вай гергара берш, вайна безаш берш белларш, уьш хьашт буй те сагӀане, цаьрга и дӀа муха кхочу те вай аьлчи, АллахӀ Дала Ӏазза ва Жалла сийдолу Къуръан чохь боху: «وأنفقوا», аша харжае, боху Дала. Ша шайна делла долчу рицкъанах харжае шайна, боху, «قبل أن يأتي أحدكم الموت», шух цхьаьнга валар кхачале, яъни валар дуьйцуш ду АллахӀ Дала цигахь. «فيقول», тӀаккха оцу веллачо эр долуш, яъни эхартара хьал ду и АллахӀа вайга дуьйцуш. Оцу эхарт дӀаваханчо эр ду-кх, цо олу-кх бохург ду иза, АллахӀ Дала шен Къуръан чу билгал ма дина иза. «فيقول», цо тӀаккха ала ала: «رب», хӀай сан Дела, «لولا أخرتني إلى أجل قريب». Ахь суна цхьа жима хан елла, ахь со юхавохуьйтур валахьара оцу латта тӀе, я АллахӀ. «فأصدق», сагӀа лур ма дара ша, «وأكن من الصالحين», дика стаг хир вара ша, эр ду цо. АллахӀ Дала эхартара хьал ду и вайга дийцина. ВаллахӀи, хӀай лераме бусулба нах, оцу аятехь АллахӀ Дала ца аьлла, оцу эхартахь волчун хьал дуьйцуш, оцу эхарт дӀавахана волуш волчо бохуш ду иза, бусулба стаг ма ву иза, хӀунда аьлча цо ша юхавеача, хӀун эр дара хӀокху латта тӀехь? Я АллахӀ, со хӀокху латта тӀе юхавахийтахь, ас ламазаш дукха дийр дара-кх, ас некъаш дохкур дара-кх, ас хӀара дийр дара-кх, ас марханаш кхобур дара-кх бохуш, иза дац цо бохуш дерг. Веллачо бохуш дерг хӀун ду? «فأصدق», сагӀа лур дара ша, «وأكن من الصالحين», дика стаг хир вара ша. Яъни цигахь оцу сагӀанал дезий долуш хӀума хиллехьара, Дала Къуръан чохь и хьахийна хир дара. Иза оцу веллачун хьал хӀун ду? Веллачун кху дуьнен тӀе юхавала лаар хьал хӀун ду? «فأصدق», я АллахӀ, сагӀина хӀума лур яра ша аьлла. Хьай лераме бусулба вежарий, хьай лераме бусулба йижарий, аша бакъдолуш сагӀина ло хӀума шайн веллачун тӀера нийят дай. Я АллахӀ, хӀокху сан веллачун, сан ден, нанна, сан гергарчун, суна везачун гечдехьа, я АллахӀ. Цунах къинхетам бехьа аьлла, ахь цунна тӀера елла йолу сагӀина хӀума, и цунна пайде ю, и цуьнга дӀа а кхочур ю, цуьнгахь долуш долу Ӏазап дайдийр ду. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь аьлла, эхартахь даржашкахь хьалабохуш нах ма бу аьлла. Уьш даржашкахь лакхабоху АллахӀ Дала. Оцу стага олу: «Я АллахӀ, ас йина ма яц хӀара Ӏамал». Ас йина йоцчул Ӏамал со хьала муха ваьккхина хӀокху дарже аьлла. Цу меттехь тӀаккха Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала олу цуьнга: «Хьан гергара волуш волу, хьан доьзалхочо я хьан гергарчо хьуна дина долуш долу доӀа, я цо хьуна елла йолу сагӀина хӀумано, цо хьала айбина ду хьан эхартахь долуш долу даржа», аьлла. Лераме бусулба вежарий, лераме бусулба йижарий, къаьсттина мархий бутт чохь сагӀанаш далар тӀехь сутур хила шу, шайн белларш, вай гергара берш, Ӏазапехь верг хьалха а ваккха, даржехь верг даржехь лекха а ваккха. Лекха хир волчу Дала суна а, шуна а гечдойла. Дала вайх массарах къинхетам бойла, сагӀанаш далар тӀехь сутур хила, лераме бусулба вежарий. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. تلألئ في السماء تجلل الرحمن، وتعظم المولى القدير، وتعبد المنان، وتحفز النفس الكريمة تبتغي الجنات بحلول شهر الصوم والرحمات والرضوان. روح تلألئ في السماء تجلل الرحمن، وتعظم المولى القدير، وتعبد المنان، وتحفز النفس الكريمة تبتغي الجنات بحلول شهر الصوم والرحمات.